Köyde sabah ilk işim sobayı temizlemek oluyor. Çok deneme yaptım. 2 de minik misafirimiz var bu arada. Külle temizledim. İstediğim sonucu vermiyor ve çok zorlandım. Krem deterjan da denedim. Maalesef o da istediğim sonucu alamadım. Fırın temizleyicisi krem olanından deniyorum ve harika. Hiç zorlanmadan sobamın camları pırıl pırıl oldu. Tavsiye ederim. İyice sildikten sonra durulayıp kuruluyorum. Sobam mis gibi oldu. Misafirlerim yemek bekliyor, ikram bekliyorlar. Küllerini temizliyorum sobamın. Tabii ki külleri de ziyan etmiyorum. Tavuklarım için çok faydalı, böceklenmemeleri için kümese döküyorum. Onlar da çok mutlu. Sobamı dolduruyorum. Çalı, çırpı, kurutulmuş mandalina kabukları çok güzel çıra görevi yapıyor. Onları da yerleştirdikten sonra sobam mis gibi hazır.